quieres saber nada de mí. Dime qué fue lo que yo hice mal. Te pusieron en contra de mí. Al que fue no se le va a perdonar. Ahora dice que no me conoce. No, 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 no. Y si me ha visto se supone que en el pasado fue. Yo sí me acuerdo como lo